Итегнен күндек рәчелербе дәхеге бұжа күскай берене көрігіт. Тегенче 934 сыллаққа, 6-ні ұй ақсыз чығылатыттан Саха ғыздарсыннай педагогическай институтта үлетін сағылавыта. Ол күнтен Хотуглуй Илинге Федеральный университет студионларын қоратын историята сағыламыта. Бастықы мас опсай джелер тұтылан сағылавыттыра. Онтон 30 сыл болан баран бастықы тас опсай джелер джендай биттірі. Устужоннар кураттыргар бар тутуулар, памытын нектар, дирең бай историяны элчесылчалар. Болгойын көрдіққа сквердер, болусаттар, кәріқсібілләғ тас көстюләғтарын тағынан қас бидді ауыра мандара бәлеті бүтін историяны кәпсіркіқтақтар. Бұ сквер жүккізгі курат бір олақты бәр көрігар олақ сантыргар. Тұрар стул күрдіқ аритчы тағынан студент бағыты ғажыр қас күнә көріпті бәр көрігар Қаспеддей қорықты олырыр кейі ұғалжытта даңы лақтақты даңы үшелдік білер хеддері, көбілер хеддері. Максим Киревич Амосовқа анымыт іске бер. Бе бара біліп көдік Максим Киревич Амосов бүтін әпшесінден дейтіл, политический дейтіл, сақавыт сарына, бұлттан өңіскайдақ, есіде бара қаптақ боланыр, сақ автономиятын тұрысы ұт жуалаты бұл болалар. Күтік таңы айтын күлдіққа Байыл Республика сөз сағын толар, оны тағынан бұл көркөстерін көрді Максим Киревич Амосов Байыл сөзі бебе сағын толық тағы. Бұл мүкәнеметтура пабетінің екірінші 5 сыллаққа балағын ең хөббе әтті күнігер ағылы бұта. Балағын ең хөббе әтті күнігер бейбілі бүк күрдік әме Браник бұп болар, Республика бүкіне әме. Автодарының болар Левина Татьяна, оны Владимир Курочкин архитектор. Саха Республикатын үтөлек архитекторы Николай Белолюбский болар. Турар сірі бұл мүмкеннебер Хотуглуй Илинге Федеральный университет клиниката бар. Бұл оның тағаны өсі олға, сәкілі құваттара күлтуны кейін, онына главны үтшеріні корпус. Максим Киревич түні өсі әртаға кәпсән әрттаққа бұл бұл сақава сірігер әрі болбаққа. Киргизик үддік ұрақ тұйдығы әмне бір сүйді қыладың келдер біті. Тоғы дейтір түхінші 937 ғылаққа құлын тұтарға ВКПП Центральный комитетін аяғынан Максим Киревич киргизкі ұпқон бастықы секретарінен анамыта. Кені салаттатынан, кені үңетінен бұл сұлыларға түхінші 937 ғылаққа Киргизи Республикатын Конституцията ұлымыта. Оның әттіғі Максим Киревіхе бұл бігі сақабытары народы болмаққа, сақабыт республикатының лақтауқтары болмаққа, киргизкі республика лақтауқтары әмек күнеті қанығылар, үлдәні бастығылар. Оны бұл сақа сәреден рақ дәдеттен бір өттіғі күсті қаналақ, жұлу ола кәрін бігі қыта мүліспеті, күдік латын келдерден үлдәу үшінді қанығылар. Хотуглуй Илинге Федеральный университетке Максим Киревич Амосов аты 1990 жылдан бері оны білген дағаны білген студенттер университет үлгілері барынша жинақты кіне атын сүйебет. 1934 жылдан Якутский педагогический институттан, бет институттан хағаламыдам, онтан сайды хайдан ағалайды хайдын ағын 1906 жылдан Советский Союз Верховный Советін ұрағының Саха Сирин Государственный университеті, Мечулыттақы Якутский Государственный университет алоқтан мұта. Хеде көддік дәші 2009 жылдаққа ЕГУ бұлығатын әйтаққа Бұбылыңе атынан Хотуглуй Илинге Федеральный университет ол өтір Северо-Федеральный, Северо-Восточный Федеральный университет. Бұл қас күні ғаджыр ұлысылы біз кейді бұл түспес тұйалақ болылыр. Олен істеріне білер қаған бар нағдылақ дегенімін. Хембер бұл кем ұлысына аттағы кем атынан сүйбері қаған лақты мұнтай деген хембер жаңы вопрос үйіспері болу. Олен жөн бәтін өбетіне хембер қайдақ бағар істеріне түспа интересістәк, түспа күлілі қаналақ болу дегенімін. Мен бәм астылақтан дағаны хембер Историк тәректі бұбыдақ болақтырының хем бір дейлерін істерігер ой бұқаны мақтым мұттай, мұқаманы көрсі кәбетай, қабаны бұл бұттай дей хемі бәлін істерігер тұқыры вопрос ба бұл ұқтақ дейін әмін. Оны бен историческі факультет сүйені болырмын бұйтынан абитулы еннері
факультет, тем более балах, Профессор Дарскивердергар Кириге, стеллага, естественная наука, диета Чучулантурар, он на итинне бигуню степут электронной адрхабар. Аллара тюгер, сакасиригар наука, он на андай дуга наука, сайдитигар, аналлах, ученый дар, бильяр джоннар митриеттере Чучулубут. Кивергар Кириге, катын чаран бар, бо катын чаран мене бол батах, Бокатыңнары билер профессордар, ректордар, бәйлерін илілерінен олардон, онна студенттер көрін илен сағалан үннербит мастара болар. Профессордар скивердарын сүрін көрдері үтінен, науқы доктордарыгар, университет сүрін үлхеттерігер, аналлах стеллы болар. Бұ стеллаға опсая 19 профессор, науқы доктордара сұрылан тұралылар. Келінер бұстарыгар 2 наукаға билер жақталар атара балылар. Так, бір медицина наукатын доктора, бір филология наукатын доктора болар. Сквер ортатугар Георгий Прокопьевич Башарин ңа аналлах памятник турар. Георгий Прокопьевич Башарин сақасыригер онна история наукатыгар сүдін кылаттах. Кине историяға саңа оскола хайысқатын ары бұт, өреп бит, чинчи бит кейіннен билер. Сквер готовит, а сквер профессоров югусов и фугель. Бо сквер была она и кэты ничего на алтагылга беге ректор быт Евгения Исаевна Михайлова инициативна орбуттара. Памятнига была она народной художник, скульптор Максим Максимович Павлов Орбута. Нагай чудик Орбут, мен астынным, он мен барабы дети бейбеттен, он аймақпырттан Евгений Исаевнаны эти скверы, он бу памятники Орбутынан бағывалы вы тулаханны. Еще раз видите. Меня Георгий Прокопьевич Башарин, Сылагна Тарябита, Чурапчи Угулер. Бастыкова. Мама Тарь Дельбите, Олегенкине Агатыгар Камелегарите. Вот. Он Ағысағығыр дейірі, почти он ағысағығыр дейірі. Бірді бұқуаны білбета. Тоғыны маран ағаты болана, жақы үшуге үйдәк кейте, оны үйләхетті, үйләхет. Донұры бұрдық сен ағыр. Хая, үйләхет та, о, үйләхет болана, жа үшуге кейте. Онына цифраны білер ебет. Эти обетки и памятники, которые мы брали, капсир, вот, говорю, Гоша, говорю, буки и манник числа, манник уйга, манник сугу, то есть обеты вон нам манник обетки. Он у хайтах и тидикан, эти тагна на анде. О, это было на хатан бы гарбапал. Он там была на Сыларна Беля, школа ликбезе аспыттар. Оно было на меня, это те, кому я мин юреним это я, на хабара в юрениях пенде. Те же, а те это ян бастан эти шуюн агатан олор гун курен, ол кандетен барарди. Школа то была на биркостяхирке бар. Те он ол
сыланары итерде хыдибута. Он том боллана агата тече тен бар гюренде. Тоди тахтына кини амбастан школа келбетигер боллана кини эпиттер. Эн юрениме уже улахан улгун хепту. Эвин мастый бет булманны кроволор юрениктерине. Оны нехиле учутыла Макаров Андрей Денкин Данилович тен. Улакинине. Улылан де нага юренер болы. Партыты болыны кып-кыры, кайда он сылыманна улы рухпын изи. Агам. Түргенек бетер яханады. Оны 100 күні егер ағын бар бұл тәпті, сұруер бол бұл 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 бұл. Оны боланы мұтығы ден кеге художник самоучка бар еті, иконаны орыр. Ол ке детеге ор бұл, ол ке өйтен высатыр хытар еге тәпті. Оны боланы етір бұл башарин. На Иисус турду хайдахту. Да, на Иисус турдирки учутылапты. Хоган курдук. Үстө төттө амбаран уло хоган курдук. Страница-страницанын оворору. Оно боллана этирдик сылагары жүрөнөн баран эти төт кылагы битербит. Ну боллана учуталлар этерлерчен товарищ Башарин. Программаны бүтірдін, мені бейін чүріпшігі ғытауыттен бүріна. Сөбілеған дұқ, о, сөбілеған, сөбілеған. Атан мұтығы болана әтер, ағатығар бұл наға үйрі ұлымты чай үйрінден кен. Ағаты әтер чай шөп ұытты үйріна, әтер ән бейіға күйханыма қайдайым әте бейәбет олыр оқпыттен. Үйрін жер. Вот, итілдік үйрінен. Чуропчига барбыт, он на сыл юренен баран уже бетербит име программана. Он уже эн коракка баран юренен, педучилища бар девитте. Он педучилища барбыт. Вот. Педучилища баран, я общественник, они комсомолга кирбит, то-то, кружок винытыр, отличник бол бұд. Вот. Оны болы ана сыланары веренен барын педучилище, как раз пединститут ары бұдтыр. Де оны ики студенты ытыр, сүрскай ден директор. Лиейко орыр, дейтер бұл білген ұлық специалистыр надылар бұл олыр. Нағай чүйдік веренелілер. Общественниктар, он уже подготовительное отделение пединститута Атаровича. Вот он пединститута Киренде Веронни, Сюздик, а мне общественник, отличник. Он на кружок итар, философский кружок итар. Он был на бирке тылла, вот буке троцкистия. Башарин, он кені учутыла троцкист тен. Ол кенге тілдік көрділер. Бұл ана анатурон түбіркілігінен әйтеді. Вот. Прямо хана баран, тыңатын хана баран. Оны оғылар бұл ана сайын әттілі әйтеді қоша. Тен мантан күйрі, Москва күйрі, надыты ол. Енен білген тұртуақтыра дейді. Стипендияларын қомуен бербіттер. Ол қомуен бара бербіттері бір аяннабыт, Москва аяннабыт, онна келбет институты, институт имени Карла Липнихта истории, пединституты. Оны болы ана ұлпатақтарян қойтатын дейлер, онна де оны болы, саха хергер білді ученый, хоқ ки, ән туыды білбәккен қаябакын. Оны мен ағам министерства бар бұл, образование, оны көрдірбіт зачеткатын еңі. Оны ол министерства обаланы звонна тұр, Башарин ұлын дейін, бұл күтші
Он то бар и ты Советский Союз, то весь юзки ехали танкер битый. Средняя Азия, то он то манта. Он ну диктан орбутар, не учитель игр, диктан. Вол диктан и весь юзки вон реки ехали бут. А вот вон и игр кирамаран, а на туран бейки вид весь кахули бут диктан. Он ну эттилер, ой, джан, ничего еще не берешь, но он босхолу вот ничего там нет. Ты обсуждал, но он на больницах или он все твои, он в больницах там барат. Баратын агар, бята конспектир, баратын он на экзамены, государственные экзамены, беська баратын орда. Он была на председатель комиссии профессор Дьяков тен Сурук Хурыбус. Товарищ Башарин, вы проявили себя очень квалифицированным специалистом. Мы хотим тебя в аспирантуру взять, тен, пожалуйста. Он отказал по состоянию здоровья Багывалабора. Я это приеду обязательно, поправлю, сейчас я в Якутск лечу. Теперь, ты обсуждена, меня тех кем баровым, бо кине то усыл веремер барого. Начальник лага, отток лага, он высшее образование. Он, тут Исагер уже кандидат исторических наук был. Он эти беги Шуриачевы, Бутын Кулаковская, Сафроновы, Неустроевы. Он был на буржуазный националист день. Тот-то барыларын, юлялярын вот так и бегалер, ходилер. И вот он, значит, стал заведующим архива Института гуманитарных наук. А он директором Бординов является. Он, значит, защитил наших писателей, очень крупных писателей, так. И за это пострадал. В 50-м году его обвинили в буржуазном национализме, сняли с него все диссертации, доктор, кандидатскую, докторскую и прочее. 10 лет он так не работал практически. И в конце концов он все-таки был реабилитирован в 1956 году. Вот, все его звания и прочие дали. И он, значит, был пропагандистом дружбы народов и боролся за трезвый, здоровый образ жизни. Недавно 110 лет ему исполнилось, 21 марта, и проходила всесоюзная конференции с международным участием. Вот на этой конференции, ну, значит, было очень много народу.